Amor tasil deh mororok. Tasil deh mora. Mora lo tasil deh. Ayah tasil deh. Mukul laka. Mora rok lah. Ma lo kok tasil. Ma. Imong sebelah. Habis tangali. Salah suk dong ha. Doa matang nongol tuh mesti doa matang kan कौन है तेरा मुसाफिर जाएगा कहाँ दम ले ले गरीबर किसैया पाएगा कहाँ वहाँ कौन है तेरा na. Na वहाँ कौन है तेरा मुसाफिर जाएगा कहाँ lo songpuang kana ro hujat ton no oi mango dolsil makita phaisla ton no phange nasma nai kana bla ki ko manja kha kari bla ang boy mar ko nang mahaja hujat ton kha hinche oh sini Tukar di pos ni. Apa kayak apa? Mora dong le, tuh lihat. Mora dong le. Hai, jangan atanan tangan ni. Lama dong sih dulcil bayi mora dong song le. Tahu tak? Kau suka matu ni lah. Oh mora mat dulcil lagi kan? Pulang. Nuduga dul sameda tam sair zonsa nor sana dul ta sari ma sarun ka ba akatai ko betukna sa ani aku dul bukri kang nang pesi pun sana ka akatai ko betukna sa dako nutsuma pesi sarna no tabta mani sarna di kundik daka ang nor nai ne ta mani besar nor sinda sarman ang besar nai
tini ang sudah baik sih lebih kumpak masuk ke dunia kita ani mau kondo ya tini kai sabi si mana nya nako ocek no karle harus mai kerja cek dong tini kedeng kira kan tom sidi oh kubunya lo semua tamu jadi sila bagai tiar kai dong ha akan tiar sekaja kali tamu sila sana oh saya makan Loko, nara anak tam sila ne, angte ba nong sila bagi masuk jak, nong tini oleh tini ki kosak sila mai kada, ani mau cek dunia. Cek dong, oh deh, biar aku jatuh, oh kita pa, oh deh. Loko, angkir ya, angkir tu pa ya, angkir jenggo. Reading sana boleh, reading jono. Kini kiri kiri lah, sini biku sa, nintai 2 jon dok. ang sasin na nin bakal sugo Ang thachung no nor jinjak bai rai manu. bi ka nin mana tam tu bo nile pesi tu hejak na Pesi, obo siljak pura ji sai mana tuma manoi. ang gonil bage special smart tu hejak Bigo tuma mani phungla. pro sila pro sai manai an mo sila ke ay mayung mangajak semua kom tu ya non bagai mani spesial ke selam tu hejak Gata mari la sina. Iya, La sina. Kisi. Tayo yoko mo. Ay. Tayo ka. Ay. Ano ang kisa ay? Ayah. Ini sama tahu. Tolong tak.